E depi kouma mo mama inn travay, koumans vinn travay la, anfin, mo vire tourne avek li. Lerla mo isi, kouma kan ti ena enn zafer pou fer, mo vinn la, mo asize. Kouma, anfin, mo relev li. Apre, kouma so dezan ki li'nn fer isi, e mo tonton, li revinn la. Apre, mo isi, mo revinn donn li koudme, kouma ale vini, ale vini. Apre, dan dernie kout la, mo tonton inn arete, lerla mwa mo pran relev. E, ofet, me nou premie ouvertir ki bann la ti vinn ouver, nou vinn avek zot. Ofet, mo ti enn dansez isi. Me lerla bann la inn dir koumsa, me nou al lor montagn, nou al fer enn balad, nou al gete kouma sa ete. Ofet, nou ti anvi konn sa lakrwa la kouma ete. Mem si li difisil, mem nou konn marse, nou ale, e nou get lao. Anplis, kouma sa plas kot bann esklav ti pe viv, anfin, bann desandan ki ti pe viv, li enn plas, kouma li detann, li enn plas kav relax, kav, anfin, kav tou. E kot nou aprann nou bann desandan kouma inn pas mizer. Ofet, mo kontan sa ler fre ki mo pe gagne dan sa plas kot nou bann zenerasion ete la. E ena boukou dimoun pa kone ki ete sa. Ofet, mwa, mo kav res omon, me mem parey omon, pou seni, li enn lot diferan ler. E isi, pena personn pou fatig ou, anfin, ou pa pou ena problem, pa pou ena stres. Anfin, nou tou akor dan travay, anfin, zot zalou. Li fer enn zenn tifi pe marse dan sime la, li tousel, ninport ki dimoun kav kidnap li, vinn dan so travay, li aksepte pran sa risk la. Ofet, mwa, mo aksepte mo pran sa risk la, zis kouma mo vinn dan sa travay la. Mo mama ti koumans travay la. Ti ena enn ban akote, kot mo pe asize, ena enn ban akote. E li ti pe, anfin, boukou dimoun fime, ena dimoun pa fime. Me li, li fime, me kan li fime la, be, e dan li pe koumans alim premie sigaret kan li alime la, kouma enn zafer ki ena bos so lagorz. E kouma li pa pe kav koze, li mank respirasion. E ti ena enn bann dimoun ti pe marse, ti pe al lor montagn. E zot, kouma zot inn vini, zot inn trouv mama kouma an danze. Zot inn vini, zot inn esey kouma fer sa zafer la sorti. E mwa, ofet, mwa, mo pa krwar dan bann zafer la, parski mwa, mo zetwal for. Anfin, mwa, mo dir kouma bann dimoun normal, zot pa konpran bann zafer la. Zis Bondie ki konn sa zafer la. Enn deziem zafer, mo dir zot, parski kan ti ena enn sekirite, aswar, ti pe res la. Ofet, mwa, ti pe tann enn bann lavwa, kouma bann lisien zape, bann dimoun koze. Me kouma kan li ti rakont mwa sa, li per, me mwa osi mo pa'nn krwar dan bann zafer la ankor. Mo trouv travay la korek, serye. E vi ki mo ankouraz bann dimoun, si zot gagn sa pos travay la, zot pa pou regrete nanye. Ofet, zot pou kontign, zot premie fwa zot vini, zot pou kontign vini. Malgre ki ou bizin rant 7 er, 4 er.